Opa gentis, bom dia, boa tardi. N ta spera ma tudu algen sta dretu, tudu algen sta na paz di Deus. Novinhu ma ki sta tudu dretu, N ta spera ma tudu algen sta dretu. Boa tardi, boa tardi, boa tardi. N ta spera ma tudu algen sta dretu, tudu algen sta na paz di Deus, kel-la ki é inportanti. E N sta ta ben fase kel live li. Fala un poku, agradese di pesoas ki staba sabu ku nos na kel na kel djunta mo pa Lourdes e olha meus Mozinho ten un kuza ki N ta fla nhos di fundu nha kurason algen Ta ten algen ki meste nhos ajuda mes. N ta agradese tudu kel pesoa ki staba la. Nu ka staba txeu, ma mosinhus, N odja kes poku pesoa ki staba la, N odja kusa ki dja N dura N ka odjaba, ki N ka pensaba ma ta ten na nos Kabuverdianu. N ta, N ta fala ku nhos di kel asuntu di kel ki kontise na Fransa i dipôs N ten fala ku nhos di otu asuntu pa bo é ti undi ki algen é kapás. Mosinhus, nu ka staba txeu, mas mosinhus, N oia pesoas ki sabe kuse ki é dor, ki sabe kuse ki é sufrimentu. N oia pesoas. Alén di nu abrasa, na kel nos povu ki staba la, alén ki N odja pesoa abrasa-l, N odja ma ten algen ki ten kurason inda. Alvês bu ta pensa ma pa nu sta 1000 algen pa nu djuda un pesoa, mas alvês bu pode sta 10 pesoas bu djuda más di ki 1000 pesoas. Mon sinhor, alvês bu ta xinta bu ta pensa e alvês bu ta alvês si ta un algen ki ta ta sta ku prubléma li nsin, alvês bu ta pensa ma kel algen ten so prubléma di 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 si perna ki kaba ta perde. Mon sin, ben sabe di kel koitadu mininu la, ami N ten odju di N ten lágua ka ta sai-m. Má di kel otu ta sai. Mi kantu ki minina la konta-m, omi N odja-l ku un pankada na piskos. Asin, N fla, será ki é briga ô ke? Mosinhu, anos na mundu, anos é ka nada, mosinhu. Mosinhus, N ten fla, ningen ka sta obrigadu di djuda ningen, ningen ka sta obrigadu di ba festa. Má na Fransa, ten mintirozu. Mesmu pesoa na Fransa, gosi. Ok, gosi N odja kusa realmenti Fransa ten pesoa bon sin, ma maioria é so mintirozu i mesmu ku familia ku tudu. Pur isu ki N ta papia Fransa é un kau mosinhus N bai N ta fla obrigadu pe Nanda ki sta la ki nu faze kuza, obrigadu i otus pesoas, obrigadu kada un di pesoas, N ka ta agradese nhos pa mi mi nho ka é ka pa mi ki nho faze, obrigadu di nos tudu ki staba la ki apoia kel minina, ki apoia kel minina. I N ta fla obrigadu pa un pa nhos ki manda-m mensajen, nhos ta konta mintira. Mosinhu, ningen ka sta obrigadu di bai. Mosinhus, si nhos bai ki mininu la konta nhos stória, é sô algen ki ka ten korason ki ka ta djudaba kel mininu. Má, mosinhus, kusa más más ki N odja, kel poku pesoa ki nu staba la, N odja ma é pesoa di verdadi. Más tristi kusa ki ten na mundu é pa bu panha tilifoni pa bu txoma algen pa bu fla ma sta na kaminhu ta bai. Será ki bu móre? Mosinhu, ka nu brinka ku duénsa di algen. Ka nu brinka mos. N ta agradese nhos tudu ki staba la i tanbe ami N ka kre limia nomi di ningen mas N ta kaba ku ta limia nomi di algen kel-li é un algen ki pa mi N ka pa mi é ka nada ka ten nada a ver Deus ta abensoa bu kaminhu ta sigi bu vida é un mos dja konxe-m dretu dja sta N ta sta na Lixonburgu sta undi N ta sta ka bu brinka ku duensa di algen pa bu ben si bu ten prubléma ku Nelson bu sta undi ku ta txen. Ka wara di sosial po bai po panha kartasu di minina po pui ma ta furtadu bo ka ta djuda bu ka ta fasi nada se kusa ki bu ta fasi kila é bu prublema N ka kre limia bu nomi li sin pamodi N tia N tinha na bu lugar Mosinhus Alex Monteiro tudu ken konxe ten familia na Luxemburgo e ten tudu ken konxe Si bu ten prublema ku mi. Dja bu sabe ben fetu undi ku ta txen, mos. Dja bu sabe ben fetu undi ku ta txen. Dja bu sabe undi ki N ta sta. N ta fla mas un kusa, ka bu panha, ka bu panha festa ki N ta fase, ki N pa N ba djuda kel minina ki el ta meste. Prublema mi ku bo nau, mos. Abo é omi ki senpri so bo ki ta pega ku ta da. Ami N ka konxe-u, ma mi N odja-u un bes so. Ami nunka N ka entra na bu na bu vida. Bu fla ma nu ma nu tene konta pa nu rizolve. Ku medu di so se poi ladra na bu ka sai panha pasaji ben ben kontra ku mi bu ta kontra bu ta rabentan. Pa ntende abo yo sa mi tudu simana nta sta na show pa Portugal, Fransa pa li pa la ba kontra ku mi. Si bu sabi kuse ki mina la pasa na si vida ka bu ka nhos fasi kusa pa ti mina pa ben pa ben na video pa ben fasi video pa flau pa dexa em pas. Mon nunka nka pensaba ma na si kabuverdianu ma tinha satanas mas gosi oia. Mos nhos ta kridita Alex Monteiro ka usa nha foto nau. E ka usa nhas vídeo nau. E panha foto di koitadu minina ki ki ten pasadu mai na si vida. Pe usa pe pe fla si pa algen ka ba festa pa ka djudal ki kizer. Mosa kela bu ka ta paran mosa. Bu ta matan N ta kamba na algen algen ta fasel vídeo sime. Mosinhus un monti di nhos ki ta sigi Alex N odja un monti katxorinhas ki ta sta na Fransa. Nhos pensa mundu li é pikinoti mosinhu. Mundu ki nu sta na el li é pikinoti. Si u atxa ma é so bo ki, ma é so mi ki ta meste ajuda, bu sta nganadu. Sta un monti katxorinhas ki manda-m mensajen, ami N sabe di tudu. Pur isu ki nhos ka ta konsigi ten un ómi di verdadi, pur isu ki nhos ka ta konsigi ten pas na nhos kabésa. Anhos é katxorinhu sima Alex, ku katxoron tanbê ku nhos tudu. Di nhos, kastigu divinu é pisadu. Mos nhos ta kridita ma Alex Monteiro, un pai di família, el ta fla ma el é pai di família. Mos nhu ten algen ki ka nada, mos. Ami tudu ki N ka ten algen ki ta para-m pa N ka djuda kel mina la. N ta djuda-l ti ki kunpra si ke kusa pa el pui na pe, prótisi ô modi. Ami u ka pode para-m di kel kusa. Abo nho, abo bu konxe-m ku kel ki bu kontadu, pabia ami N odja-u un bes na es, ma nunka nu ka da un abrasu. Nen abo i ka algen ki nu ta papia djuntu. Abo su sabe di nha storia, bu kontadu. Bu ka sabe nada di nha vida, mos. Abo u sabe so di kel ki N ta fase eradu, ma kel ki N ta fase dretu bu ka sabe. Mosinhu, kusa mas duedu ki ten na mundu, un ser umanu ta uza kartasu di algen ki ki dja sufri txeu, mosinhu, ki dja sufri, ki sabe kuse ki é sufrimentu. Un algen ki oxi e sta pa e ba Pa e subidu si kasa e ten ki ta djuda e si irmon ki ta djuda-l. Mosinhu e xinta e konta-nu se storia. E fla Nelson, mi un ben ta daba folgu pa li, N tinha tubu na piskos. E algen ki sima e fla ma e fladu ma dja more, ma Dios ka tuma simé. Ami N ka sabe modi ki bo bu ta konsigi bu kabesa na tribiseru abo Alex pa bu durmi. Modi ki bu ta limia palavra di Dios na bu boka mos. Mo mosinhu. Ami kantu ki minina mandan kel video ke fla Nelson si bu ten problema ku Alex, Alex ka ten nada ki panha nha nha foto di nha festa ku ata fasi pa djudan ki el e ka fasi ta txoma ta txomal na tilifoni ta papia ku ta pensa ma kel mos é santu mosinhu santu é ka kel ki ta posta santu na internet algen mansu é ka algen ki ta ben papia ku bo ka sabi akel mansu ki ki nu staba la na festa nu ta djuda kel minina. Si mai staba la, si irmon staba la. Algen ta pensa so na panha kusa di algen, ki é kusa ki bo bu ta fase. Algen ka ta, ka ta pensa kuse ki mi N ta tra nha tenpu pa N fase pa N djuda kel minina. Mosinhus, nhos ka sabe kuse ki minina la pasa. Ami N ka sa mo ki Alex ta konsigi durmi ku kabesa na traviseru. Si bu ten prublema ku mi, txoma-m bu rizolve nha prublema. Ka bu rizolve nha prublema ku kartasu di minina. Ami N ka fase nada sen prizensa di minina. Ami N ka ba ku nada sukundidu ki ka prizensa di minina, si minina, minina ka sta, si irmon mas pikinoti, ki es irmon ki ta pega nha kolu, sima sta na video. Mos, abo é ka argen, mos. Ami bu, ami bu kuzan di muntis kusa, N ka ligau pamodi ami, ami, ami koka ta, koka N ta kokoi, N ta mandel pa baxu. Abo bu sabi undi ki N ta mura, ti trabadju sta undi N ta trabadja, pamodi bu ten munti familia li ku podi kontra ku mi, bu rabentan. Pamodi é so bo ki, mosinhus, nhos kustuma algun bes da limia si nomi. Mozinhu ka ten dia ki N deta ki sima onti dipôs ki N ben. Nu ka staba txeu mozinhus. N ta fla nhos kantu pesoa ki sta la. Nu staba menus pesoas di bar, menus pesoas di artistas. Nu staba pa li 60 pesoa. Ma pa mi nu staba 2000 pesoa. Ala ki bu sta kuse ki mina fla-m? Kel-li N ka ta dexa-u pa bo, mos. Kel-li, kel-li, kusa más duedu ki ten na mundu. El fla, Nelson, ka bu dexa ningen para-u di djuda-m. É ka koka di algen ki ta para-m nau. É ka bosta di algen ki ta para-m nau. Ami N ka sta mon ku ta konsigi durmi mos. Konba Mosinhu é tristi, é maguadu mosinhus. Si mi na kontau si storia. Si mai kontan si storia la kuartu, la kasa Nanda. Mosinhu ten algen ki ten pasadu mal, ten algen ki ten pasadu pasadu ka sabi. Ma N ta atxa ma ka ta faseba, ma ka ta ben mustura nos merda, nos merda nau, bo ka gosta di mi, bu ka gosta di mi, panha bu ka gosta, ba poi la pa merda mos. Mosinhu ten algen diabu mosinhu ta sta na internet ta papia ku na palavra di Deus ta pa si bu ka ta kuida nhos oia kuse ki mina fla na video Alex bu nganan ku palavra e kes palavra algen ta txoma nho na telefoni ta papia ku nho nhos ta pensa ma kel algen kela ki é diabu di pesoas ami u ka ten nada fasi ku mi mos pamodi es es ki ta mata es ki é midjor ki bo es ki ka ta fuma es ki ka ta bebe ma kes omi ku ta akuza di tudu li. Pu tudu algen di tu pode sta lagua. Ma bo bu sta la undi ki bu sta. Bu sta sima katxorinhu, bu ka, ningen ka sabe undi ki bu ta sta. Ningen ka sabe. Ami tudu algen sta ma N ta sta na Luxemburgu. Ami N ka ta kore di ningen, ma mi ka ta pun, ka, mi ka ta pun, ka pun un algen pun un, un, un pon na boka. Jinti, N xinti pena di bo pamodi N oja ma oxi, kel dia la Fransa, kantu ki mi na papia ku mi, mi na na strada ki sta li, N ta txoma, ta txoma, N ta txora di bo ki ta mete na nos asuntu. Ami, mo mi N ta trabadja, mi sin, ami, ami, ami N pode sustenta nha vísiu. Si bo ka, si kusa ki bo yo fasi na pasadu é bu prubléma. Konba pula meu, pur amor di Deus, dexa, dexa-m fasi nhas kusa en pas, mos. Ta ba panha kartasu di minina, mosinhus. Mosinha panha kartasu di minina, e ka partilha pa algen bai pa ba da mina forsa, nau. E partilha ma no na ta furta. Algen ki staba la, nu ka meste nen e fla pa ndobi, ma bu ta konta na dedu. Bu ta konta na dedu, ka meste, ka meste da pa furta, pa fla ma N furta, ma algen ki sta la, tra pa konta na dedu, algen sta poku. Algen sta poku, mas N odja algen abrasa-l, mosinhus. N odja algen ki sabe kuse ki é sufrimentu. Ami N ka sabia si si minina ten su prubléma so di si perna, nau. So di si perna. E ten un prubléma mas gravi ki kel-la, mosinhus. Mosinhus, ten kusa ki N ta fla, mosinhus, Alex Monteiro, nhos konxe-l, kel mos ki ta uza palavra di Deus, kel mos ki ten barba sima kaira makaku, kel mos. Nunka N ka pensaba ma bo é un era é un pesoas di kes tipu la. Ami u kruzan mi ma mata pola pa mi u kruzan di munti senas ka ten nada a ver bo ku bo ka ta fla kusa ku kre ma ka bu stroba njuda kel mudjer kel mi koitadu mininu la ka bu ka bu straga kusa ka bu mete su meste ten pa matan. N ta, N ta, nu marka, mosinhus, si u meste un algen ki ten, mosinhu, algen ki N odja un bes na vida, mosinhu, algen ki N odja un bes na vida, N odja la es, nu fla ma N ten, ma nunka N ka debe-l nada ti oxi, nunka N ka entra na si kaminhu, nunka N ka papia nada di el ti oxi, N ka dizeja-l mal pamodi el é pai sima mi, ma bo é ka algen, mos. Ten katxorinha na Fransa. Ki un identifika ta txoma nessa un ta festa ka nhos txoma mosinhus mosinhus mi na é ka di gosi ki ki sta duenti no mi na nha dia ki sta duenti ki tudu algen dja sabe ma mi na sta duenti ningen ka ka tenta djuda minina ma ka nhos trapaia ki rapasinhu di ki mi ta li ami nka ten nha mai mos mi nsa kuse ki sufrimentu mos mi nsabi kuse ki sufrimentu ma mi N ten pasadu mai mi sufri ntxora mi basa leba nha mai ma mi basa leba kantu ki moi ki minina kantu ki si mai kontan storia si mai kontan un storia ku ka sai kuse. Adedu ta sta la mosu. Deus ta dan dobru mosu. Ami N ka meste nada di ningen mosu. Ami N ta trabadja tudu santu dia mosu. Ami N ka meste na kusa di ningen ti oxi. Pa bu ten koraju di panha kel koitadu ki si mai fla Nelson mi suma ka ta fladu ma ki nha fiju ka ten vida mas. Mosu bu maguan mosu. Mo kusa ki bu fasi kel la e kusa ki ka ta fasidu. Pa mi la festa N ta kati-kati mosinhu dos dia ka ta durmi. Pa N djuda kel minina la, kel é un irma ki mi na da-m. Se mai txoma-m, fla, Nelsa, ka bu dexa nha fidju. N fla, Bo é ki mi N ta ki tonda ben. Obi nha palavra. Nhos ta manxe, nhos ta julga, nhos ta julga algen. Kel kuza ki nhos ta fase. Nhos ta, si nhos ten korson di maldadi, ka bu uza Si un mes ten ku ten kusa ku mi, bu sa undi ki bu ta txan mos. Mos, si ten algen na mundu ki é ka nada, é bo. Si ten algen na mundu, N ka ta dizejau mal pamodi ami. Kel kusa ki bu planta, kel-la ku ta kolhe. Ami na festa, mosinhu, nen internet N ka tinha na la Fransa. Mosinhu, ami na festa, mi na ta txoma na tilifoni di noti ta txora nessa. Pamodi ki kuse, kuse ki N fasi el é ki di radu? Bu ta panha kartasu di minina ki mi ki fasi festa. Pa ami ka mi ki fisi N fasi ki ajuda pa kel minina pa mos fla oxi ma ta ten grandi robu dintu Paris. Minina ta txoma-m ta txora. Família ta txora pamodi ma Alex ka ta para-l nau mosinhu. Si te gosi é mas forsa ki dan é kela. Si Dios si minina Dios pun na si kaminhu pa njudal konpa kela bu ka ta para. Nunka nka pensa ma bu era me Djoli bu bu akuzan ku fasi live ma 90 por sentu di di el kela nka besti me rispondeu li nsin ten otoridadi bo ta intende argen argen si bu ten prublema ku mi Un munti algen manda mes nessa, un ka ta bai, un ka kre prublema na festa, ki di kela pamodi munti algen ta fla ma França ta brigadu, munti algen ka festa pamodi ti prublema ma Alex dja pui ma ki dizer ma ta ten prublema di ma ta roba, ma ta ten gera, ten morti. Munti algen ka bai mosinhu. Munti algen ka ba festa. Ka ba festa, munti algen ka ba festa, algen ka sta obrigadu ba festa tanbe. Bu ka sta obrigadu djuda, ma ka bu trapaia. Mosinhu Alex Monteiro kel la sintoma kel la é diabu di pessoas, pessoas ki ta ti ke pessoa la na ses kaminhu. Mosinhus, Nhos oia konbersa ki mi na papia. Bu ngana-m ku palavra. Ami N ka ngana mi na ku palavra nau. Ami N pur tudu algen na Fransa ta tra lagua di odju. N mostra algen ma mi é ser umanu sima tudu algen. Ami N ka meste dinheru di ningen. Purki nhos atxa ma na stadu ki mi na sta la, nhos atxa ma mi, mi Nelson, ki N ta trabadja tudu santu dia. Tudu dia N ta manxe, antis di manxe N ta trabadja, nhos sabe ma ma N ta bai fika ku dinheru di un algen. Mosinhus. Mosinhu, paxénxa, mosinhu. Mosinhu, paxénxa na mundu. Mosinhu, mosinhu, ti ten kusa ki maguan. É kantu ki mi na txoman ki fla Nelson, pamodi ki Alex ta fase kela? Mosinhu, nhos ka sabe mal ki ki kel rapasinhu si irmon ta pasa pa es subi ku mi na tudu santu dia na kolu sima vidu sta la. Mosinhus, ami si N ten prubléma ku bo, si N ten prubléma ku bo, ki N oiau ta fase kusa ku ta djuda un pesoas, N ta partilha, N ka ta trapaia. Ami, N ka sabe si é pabia dja papia ku mi na sin, N ta fla-u. Ami, rapasinhu fla Nelson, N obi kel mos ta papia ku ta papia. Nhos ta papia, mosinhus, mi na ka sta na ora pa no en buska gera. Mi na ka sta na ora pa en konta prubléma ki nu ten. Mi ku bo ku ta fla, mi N ka ten prubléma ku bo ti oji. Ami ti oji N ka ba bu kasa, N ka pistau nada, N ka, ti oji N ka limia bu nomi. Oji N ka ta limia bu nomi. N ta fla obrigadu pa Nelu ki el ta fase kusa li. Mosinhus, si nhos odja kuse ki minina konta-m, kuse ki mai di minina konta-m, nhos ta txora, mi sinhor. Nhos ta txora, mosinhus. Mosinhu, kusa más duedu ki ten na mundu é pa oia algen ki meste ajuda, bu ka ta djuda, bu ta trapadja. E panha kartasu, ami N ka oia kartasu pamodi mi blokia-m. E fla-m, mi ki blokia-l, ami N ka blokia-u. E pu kartasu, fla, mosinhu, oxi di kel ki mi, di kel ki mi na fla-m, ami N ka odja. Mosinhu, pripara pa oxi ten grandi robu ô grandi merda dentu Paris. Munta algen fla, ah Nelson, mi N oia pur un vídiu, fotu di kusa, ta ten prublema, N ka ta ba kopa, mai pa ten, papá ten prublema ku munta algen grandi ka bai pamodi Alex taia pa ka bai, pa ka ajuda kel minina. Algen ki staba na festa, N ka mesteba nen bende bilheti nau, ta da pa konta ki sa faita un pesoa, raposi ta fla Nelson, faita un pesoa. Ami N ka meste nada di ningen, mos. Mosinhu é duedu, mosinhu. Pa mi na ta txoma-m na festa pa ta fla-m ma Alex ta bai ta fase kel-la ku el. Pamodi, mo? Alex, kual é bu prubléma, mos? Kual é bu prubléma? Kual, kuzê ki bo bu ta pensa na bo kabésa? Abo é kenha na mundu? Abo é un ómi ki, abo é un ómi ki é sô bo ki ten mô, má nunka bu ka da ningen soku. Ami ka katxor, mos. Alex, kuzê ki minina fase-u di eradu? Pamodi si bu ten prubléma ku mi, bu ta txoma-m, Alex. Alex, ten burgónha na bu kara la, mos. Minina fla un kusa, deta bu durmi, ngois ta durmi. E fla un nganan ku palavra, pamodi un monti di di pesoas ta txoma algen, ta papia ku, ta uza Dios. Bu ta pensa ma kel algen me, nau. Alex, algen verdaderu, algen verdaderu ka meste limia Dios na boka nau, pamodi Dios ta sta dentru di bo. Na konbersu ki mi na papia, dja u papia ku minina, ma mi kada bes ku ta papia di mi, Mas mina ta kunfia na mi. Bu ntende? É sima N fla, kome fin nu ka ta odja. Mosinhu, e panha kartasu, N ka N ka sabe ki ora ki e pui. Minina, mosinhu, si nho sabe kuse ki mina, minina e mudjer di kel ki sima e fla-m ku duensa dja dada morti. Minina ka ta trabadja, ka ten nun vensimentu, ka ten nada. Mi txiga na mi pa N djuda-l pamodi e atxa ma N ta djuda-m. E pega-m e abrasa-m e fla, Nelson, ka dexa ningen tra-u di nha kaminhu. É ka Alex ki ta tra-m di nha kaminhu. Alex, N ta fla nhos, mosinhus, nu podia tinha algen más txeu. Un monti pesoas ki é algen grandi ki ki fla, Nelson, N ta undi ta bendedu bilheti? N ta fla, ta bendedu na porta. E fla, Oia, N oia un posti ki mos pui. E fla, Mi N ka ta ba kau pa da prubléma, pamodi dja daba prubléma na fase ajuda. Di kantu ki fase ajuda, monti algen ka bai pamodi Alex ba poi kel posti. Ka bai, ka ba festa. Ten pesoas ki staba na festa ku mi, fla Nelson, N tinha kantu pesoa ki staba ku mi ki ta txoma ta binha, ma e ka ben ma pamodi da konfuzon, dja sabe ma ma algen di kusa di ka ba festa pamodi Alex taia pa ka bai. Ten katxorinhus ki identifika fotu pa el. Mo sin ami, ami nessa di ki mi nta li. Si un oi algen ki a ta fasi festa pa pa djuda un pesoas ki ten nesesidadi, si o identifika ku kartasu di festa ku identifika pa mi, pa mi. Bu ta ku konfuzan N ka ta N ta flau di tra nha nomi Ma nhos ki seta pa nhos é mesma merda Mosinhu N ta fla di ke di kes di ke boka tardi li Alex ke ki bu simia bu ta panhal Kastigu Dios ke kusa ku fasi pa mi na la bu ta panhal mos Dios ta dau el propi Sima bu ta limia Dios na boka Dios ta dau el E bai na fotu di kartasu na minina ki ten 200 i tal mil sigidoris. E bai e ba ameasan na kartasu di minina. N ta fasi nha live tudu santu dia ma bu diblokian bu koban diblokian nu marka gera mi ku bo bu son dardon su mes ten sima bu fla nu ten konta mo si ten omi na mundu ke ka nada e bo mi pa ngodjau pesoalmenti n ta prifiri kume nha koka abo e ka nada mos abo bu poi algen txora dintu ke festa ma abo e runhu kantu algen flan algen ki ka bai tanbe. Bu ka kre baba, si bu kre baba bu ta baba So pamodi Alex panha foto di minina Ami na festa minina ku stadu ki es sta la Bu ta pu família ta txora através di Bu ta pu minina txoma na tilifoni Nelson Kuse ki ta pasa ku Alex ki ki Alex sa ta ata ata E ka ta djuda-m E ta tenta ben straga-m straga-m ku kel prublema li Bu ta pu algen ta txoma minina ma ta ten konfuzon na festa na na festa di minina Mosa bo é ka algen mosa Mosinhu fladu Ma ta ben tenpu ku tu xuxura mundu é verdadi Bu ngana mina ku palavra mos Mi nsa bu txomi na mina bu fala ku el pamodi irmon di mina fla Nelson i N obi ke mola ta ta fala ku ku ta fala ku mi mos dexan en paz mos Su tene prublema ku mi mos ami é omi sima tudu omi mos Bu sa undi ki N ta sta ko mesti ben ladra li nsin nau Ser omi un ben na mundu mos Mar kunpra pasaju ben bu txoman bu dan na rostu E di sima nada ku su mesti-m txoman komu un omi. Su mesti nessa di ki jetu? Ami tudu ken sabi undi ta sta kom. Ami e ka bo ki sta sukundidu, ami ka ta sta sukundidu. Kom su mesti-m txoman bu papia ku mi omi pa omi mos. Ka wen bu bu ta txoma mina bu ta ngana mina ku palavra. Bu ka ta bu ka djuda bu ta straga minina. Ami bu ka straga nada no mos. Bu straga mina ku straga mos. Konba kela bu ka ta pode para mosinhu. Kela N ta pode durante N ta fase na Luxemburgo ti txiga. N ta torna fase na Luxemburgo. N ta fase na Purtugal 23. N ta torna fase. Mosinhus, nho na Purtugal ka nho dexa ningen straga nho no mosinhus. Si nhos kre ba djuda kel minina nho é ka mi ki nhos ta djuda, nhos ta djuda minina. É ka mi ki nhos ta djuda. Nhos ta djuda minina. Ami N ta pidi ajuda pamodi mina mina e pidi-m ajuda N ta pidi ajuda. Infernu dja ben, Satanas dja txiga. Mosinhu, kusa más duedu ki ten na mundu, mosinhu. Ami di festa, mina la la na kasa di minina ki es sta, mina ta txoma-m, ta txora, ta ve di Alex panha kartasu, ma dja baba na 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 komentariu na kel minina Yuka Papia Kriolu. Mosinhus, e bai na e bai e bai e ba komenta pa ta kuidadu ku mi é xuxu. Gosi go nhos tudu nho bai nho bai na si fotu nho ba nho bai nho bai nho ba komenta a el kenha ki é diabu. Mosinhus, tudu algen txora kel minina, tudu kel algen kes kes poku pesoa ki staba la obrigadu nhos tudu tudu brasa kel minina tudu txora ku kel minina omis i mudjeris obrigadu tudu kes omi ki ba ku se mudjer obrigadu kes poku pesoa ki staba la ma Alex tenta tapa mi na kaminhu pa kabadu ma Nu tene Purtugal inda. Nu tene Purtugal inda. I obrigadu pa tudu ki artista ki staba la fla Nelson, fla Nelson bu nta ta bai. É kel-la ki mostra ma Nelson ten si. Ami N ka meste fase nada pa da-m valor nau. Ami N sta mante nha valor. Ami u pode akuza-m di tudu kusa, ma ami u ka ta paga nha kasa, abo ka ta da nha fidju kumida. Abo é ka ningen, mos. Si ten prublema ku mi, sima mi na fla-u, mosinhu, so é ti undi ki nos ser umanu ta txega un pontu. Si kel-la é ka sigidoris. Ami N atxa ma ka ten kabesa bo. Ami N ta pensa koma ami si mi ami N sa ma si mi N fasi kela kela N sa ma nha fidju ta pergunta-m papa bu sta dodu? Mosinhu si N sabi sufrimentu kuse ki mi na Leleia pasa. Alex bo é ka ser umanu. Si bu ten prubléma ku Nelson, txoma-m mos. Ka bu sta ma N ta tene xou na Purtugal, ka bu sta ma N ta tene xou na Fransa. Ba kontra ku mi, bu rabenta-m sima bo fla ma bu ta rabenta mi. N ka ami, ami N papia ku bo, ami N ka konxe-u. Ami N ka debe-u ti oxi. N kustuma leba-u ma bo ma bo é ka nada mos. Bo si é omi ki N ten serteza kel-li mi ka ta fla. N sa ma pamodi ael E ta ngana ku boka, e ta papia ku bo ku boka, bu ta pensa ma el é santu. Mosinhu, diabu sta riba mundu. Diabu sta riba mundu. Mosinhu, nhos ki sta na Purtugal, ka nhos obi, ka nhos, ka nhos li, nho, nho mostra tudu ao kontrariu. Monti algen, más di 20 pesoas ki, ki N konxe, ki, ki ajuda-m na djuda pesoas, ka ba festa pamodi el fla ma el ka ta ba kóre prubléma, pamodi es pensa komu daba kel prubléma. Di pidi ajuda di seba ami ki faseba la purki minina munta ke npensa ma tra prublema na porta ma ta ten gera Mosinha nu tene nu tene suguransa sufisienti nu staba kel poku grandi pesoba ki bai abrasanu abrasa minina obrigadu pa kes pa kes statua di korsan grandi ki nkaba ta resebi di nha kumadri Nanda di pa nka larga seka di djuda pesoas di gosi pa frenti. É kel-la ki N ten fase. Obrigadu tudu ke DJs ki sta ku nos, obrigadu pa pesoas di makina, obrigadu di tudu artista. Mosinhu, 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 ten argen bon, ma diabu ka pode straga-nu. Mosinhu, kel mo la ten koraji. Obrigadu pa txeu pesoas ki manda mensaji. Ki fla kel mo la ta entra na bu kaminhu pa tenta straga-u, bu ka ta straga-l nau. Pode ntende? Mosinhu, e dexa béspa di fésta, panela da lumi, e dexa béspa di fésta, e panha kartasu di fotu di minina, fotu, kartasu di tudu pesoa ki staba na fésta, e panha. E publika, e fla, Mosinhu, oji ta ten grandi robu dentu Paris. Ma oji ta ten grandi prubléma dentu Paris. Ki dizer, ma oji ta ten, ta ten géra li na Fransa. Ami é ka mi ki pujudika-m, mos. Abo pa pujudika-m, é pa bu bai na nha, pa bu bai na nha fotu, ô pa bu bai na nha vídiu, pa bu bai pa bu ba komenta, pa koba-m. Kel-la ka ta fase. E bai na fotu di di kartaz di festa di minina di minina Nho senhor, nho perdão. Mozinho, e bai na kartasu di minina ki ki festa é fetu pa minina. E bai e ba komenta sima ke anos é gera ki mataba dintu Paris. Anos anos é ladron ki sta la. Mo moza bo nta kontau verdadi nka yo li e ka yo fasia videos e akuzan di morti di keli di kela kela nka ta responde pamodi kela ten justisa kela ten otoridadi o intende pamodi ami ami nsabi kenha ki mi konpas. Si bu ka pode fase un kusa ka bu trapaia mosinhu. Mosinhu, kusa mas duedu ki ta na mundu, mosinhu é txeu, mi na txoma N ta txora. Ma mi na odja kusa ki mos pui. E mi na, mi, rapasinhu fla-m, Nelson, ke mola ya mujer fala, e ka fla-m ma ma papia mal. E fla mi, mi e sabe modi ya papia ku, ku nha irma. Ma N ka, mi ka ta kridita ma mos ta ten koraji di ba panha kartasu di festa ku a ta fase di nha irma, pa e bai, pa e ba usa ku prublema ki nu, ki nu ten. Si uma kusa ki é verdadi, nos kabuverdianu, anos si nu meste un algen o si nu ten no prublema, li si ki nu ten papia. Ami si mes ten, dja sta undi N ta sta. Pô, ma N ka ta dexa pa la pamodi un monti algen ka bai festa. Pamodi? Pamodi ki N dizer? Pamodi kel-la é fasi pa festa ka bai. Pamodi el é kunfundi un kusa. El é pensa ma festa ma é pa mi, dinheru é pa mi. Mosinhus, ami, kantu ki N txiga, N xinta. Ku rapasinhu pa mi mi na ku si irmon N fla oia bilheti e xi bilheti toma kel li nu fasi nos festa un monti algen ki txoman Nelson i mo mi N ta ba ma N oia N ka kre ba bai pamodi ta fladu prublema kel kel la nhos ka bai pamodi nhos ka kre nhos ka ta festa pa nhos ba djudan ami nau nhos ta festa pa djuda minina grasas a Deus mosinhus kel poku pesoa ki staba la Nu abrasa-l, mosinhu. Mosinhu, ka ten algen ki staba la ki ka tra-l agu na odju. Ka ten algen ki staba la ki ka txora, mosinhu. Mosinhu, kantu ki ta entra, el fla, Nelson, bu kre pui kel múzika di, di, di kel mos ki móre? Mosinhu, é duedu, mosinhu. Mosinhu, kel poku pesoa ki sta la, nu abrasa-l bunitu, mosinhu. N ta spera nhos tudu ki sta na Purtugal nu fase más diferenti. Pamodi alguns pesoa na, na, na Fransa, por isu ki mi aventa ta papia di Fransa. N ten nha rezan, mosi. Algen di Fransa ten direitu, ma mintirozu ku mintiroza i Satanás tanbe. Sta algen ki sta metidu ku Alex dintu Fransa. Ta ben sabedu. Nhos pensa ma trapaia so nhos ta trapaia di festa di minina? Nhos ta trapaia, Dios ta trapaia nhos, nhos vida dintu kasa tanbe. Kel kusa ki nhos ta tenta fasi pa nhos, pa nhos, pa nhos, pa kel nhos ta, pa nhos tenta da mina atrazu, nhos ta panha dintu nhos kasa. Justisa di, justisa di Dios é divinu. Mosinhus, Alex ka, ka sta juntadu é so Alex ten pesoa na Fransa. Mi sabi, mensaji dja txiga na mi. Nhos, nhos ki katxorinhu djunta ku xuxu. Ma ki da kazu ki nhos kai, ki un kusa ka ta da sertu na nho vida, nhos ta fla nho da nho judan. Ma ka nho lenbra, mi ningen ka ta pun para ke minina la. Ningen. N ta, ja ja li N ta fase na Luxemburgo. Obrigadu pa tudu ki artista ki staba la. Fla Nelson, dia ku ta fase na Luxemburgo i nu sta la ku bo. Ami N ta foka na kel pesoas di bon korason. Ami N ta foka na kes pesoas ki algen ka bai mosi algen ka bai nta konta algen bai sin algen ka bai txeu algen ka bai txeu algen ka bai algen ka bai txeu algen ka bai txeu ma kel poku pesoa ki sta la nu abrasal mosi kel mina txora ti noti mosi ma mi n'atxa ma e txora tanbe Alex kusa kela ki fasi algen ki ka ba festa e ka bai pamodi otu usa Alex tanbe ma e ka festa. Na Purtugal é 23 di novembru. Purtugal N sta ma la ma argen é diferenti di Fransa. Argen di Fransa pe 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 pa pe pa ajuda es ta ba kasa kor. Nho fla é mi ki fla. N ka ta akuza ningen ki ka bai. Munti argen ki antis ten munti argen ki fla Nelson N ten kusa pa da minina, N ten pa da minina. Es ka bai pamodi es ka kre. É ka modi Alex no. Alex, kusa ku fasi mina la? Ke sufrimentu ki mina ya pasa la, kel la o ke baza la? Ka bu skese mos. Pamodi na mundu. Timenti nu ka móre, nu ka sta mo ki nu ta pasa. Ô pensa ma kastigu di Deus ma ta brinkadu ku el? Kes palavra di Deus ku a ta uza. Ami N oia komentáriu ki algen manda-m. Algen manda-m fla, Nelson, oia komentáriu di Alex ki fla pa toma kuidadu ku mi. Mozinhu, si minina, si minina ka Ka odja-m di parti ki bu ta odja. Si minina ka toma kuidadu ki mi, é bo ki toma kuidadu ki mi? Si minina txoma-m, Nelson, pega-m na mô, pamodi é sama N ta pega. Ami N ka konxedu ku ómi ki ta mexe na kusa di algen. Ami N ka konxedu ku ómi, kómu ami N pode ten nha vísiu, tudu ómi ten se vísiu. Ma mi N ta trabadja, mos. Ka bu uza minina. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu é kantu ki minina txoma-m na tilifoni. Ki N sta la hotel, ki N sta na festa, ki N sta ta kusa nen ku rabulisu N ka ta odja ki minina ki ki mozinhu ba so e ten e ta e ta oia na konbersa kuse ki minina fla bu ngana-m ku palavra mos mozinhu ka nu dexa ka nu mozinhu ka nu dexa di juda kel minina la mos mozinhu N ben sabi duensa ki minina la ten mozinhu ami N odja ku un korti na piskosu N fla minina sera ki e briga ku un algen mozinhu kantu ki konta-m kuse ki pasa ki si mai konta-m. El fla Nelson, Nha fidju dja dadu morti, ma ka ten vida mas. El fla si, Nha fidju labanta, ka nho, ka nho larga-l pa tras. Al, un Alex ta pu algen ku difisiensia, algen duenti ta txora. O ki kasa di omi bo é, mos? Abo si bo omi es ten, kuse ki ten aver ku minina? Si nho sta visuadu ku mexe na kusa di algen, Ka tudu algen é ka igual, mos. Tudu algen é ka igual, mo, mo lei Satanás. Ami N ka sa modi ku ta konsigi deta pa bu durmi propi. N ka sabi mo ku ta konsigi deta pa bu durmi propi. Mo ku atxa ben, mas N ta kontau verdadi konta. Bo é mas pior ki koka. Abo, ami N pode ten tudu difeita di mundu, ma mi si N ka ta djuda, N ka ta trapaia. Mosinhu é duedu kusa ki ten na mundu. Pa un algen ki ta ki N ta fase festa i N fase festa pa N djuda-l pa txoma na tilifoni ta txora di mos ki ta ki ta tenta da ma abo ta tenta da mi na atrazu é ka mi ku ta tenta da atrazu abo festa ten algen ka ten algen ami N ka ten nada ki N ka ten nada di perdi uniku kusa ki N ta perdi é é tristeza ki N ta fika algen di Paris partilha. Ami N ka ta pidi nhos praga nau, pamodi N ka nada ku nhos. Mas ke ki bu simia ku ta panha? Mudjer ki ia manda mensajen mete surpreza mosinhus. Kabuverdianu é so runhu. Mesmu na Fransa, gosi nhos ta fronta ku mi. Diabus! Mosinhus, di tudu kel mosinhus, N ta ben tra kada mensajen ki nhos manda-m, tudu ki nhos manda-m, si ka nhos tra kel telefoni nhos, N ten posta moku. Mosinhus, más di 100 pesoa ki ta mora pé di festa. Nhos ka sta obrigadu bai, ma mi tanbe N ka sta obrigadu risibi nhos mensaji. Manda-m mensaji, Nelson, undi ki bilheti sta i N kre bai, N kre da mi na kel link. Mi N ka, ami N fla N ka ta faze festa pa N djuda. Nau, é Alex Monteiro, un, un ki ten rostu di barba ki ta papia di Deus. Un Alex Monteiro ta mora na Luxemburgo, ma gosi nu ka sabe undi el sta, pamodi el sta sima katxorinhu, el ka ten kau para. Ningen ka sabe undi ki el sta. Ami N ka nen ka kre sabe. Mosinhus, e bai na fotu ki Yuka Papa Kriolu tene peranti 200 i tal mil pesoa, pamodi el ten 200 i tal mil sigidoris, e ba komenta na kartasu di minina. Na kartasu di minina e ba komenta. Nhos odja, nhos odja ti undi ki algen é kapas. Mosinhus, sima sta li, ten algen si ten prubléma na kabésa, bu mata kabésa. Mosinhu, nhos odja li. E pode panha nha foto e koba ke ke ta koka. Ma e ba na kartasu di minina. Nhos obi ti undi ki diabu dja ben mundu. Kela ka algen. Nhos obi. Katxorinhu di Alex tanbe. Nhos obi. Ami N ten nha video ki N ta fase tudu santu dia. N ten nha foto, ma e ka ba na nha foto nau. Alex e minina ki ka kre pa djudadu. E kela ki kre fase. E kela ki kre fase. Pamodi se se mi ki nu ten prublema mi ku el pamodi mozinhu se da se kusa di furta spera festa pasa ki ki fladu ma nha furtadu bu ben go ben ladra go mas nau mozinhu e dexa dia di festa di tardi e panha posta na si facebook ami nta fla un kusa si mozinhus ami si nposta un fotu di kartasu di algin ki ta djuda algin. Nhos obi di fiju ki mi N ten, di fiju ki mi N kiria. Si nha fiju odja-m panha kartasu di festa di algen ki perde si dos perna, ki ten fiju ki ka ten trabadju, nhos obi, nha fiju ta pergunta-m, Pai, bu sta dodu ô sta prontu? N sta ma nha rapasinhu ta pergunta-m, Pai, sera ki bo ta bati ben? Si bo bu ka ta djuda pesoas, pabia ki bu ta. Nha fiju ki N pari sta ma ta fla-m kel-la. Mas N ka ta xa nha fiju txiga kel pontu la pa fla-m, Mosinhu, modi ki ten? Pamodi ku tra fotu? Pamodi ki ta trexaba fotu la? Fla, ami, ami fla ma N blokia-l, ma ki blokia, ami N ka ta blokia, ami N ka ta, ami N ka blokia ninguém, N ka blokia-l. Mosinhus, e monti algen, sima mi na fla, algen ka bai pamodi nhos é runhu, nhos di Fransa, o restu di nhos. Nem familia ka bai, nha, no, ami N ka ten si bai o ka bai. Mosinhu, kel poku pesoa ki bai. Nu abrasa minina, nu txora tudu djuntu, nu para múzika, nu txora, nu kume, nu bebe, tudu algen ba pa kasa. Kel poku ki sta la nu nu djuda-l, ke ki nu pode djuda-l, nu ta djuda-l. I kada bes nu ta fika más forti inda. N ta djobe tudu ken ki sta na Luxemburgu ki tene ki ten kontaktu ku tudu sala ki pode djuda-l na kila. N ta meste pa nu fase pa nu fase-l. N ka ta para. Mosinhu e pega-m e pega e aperta-m na nha petu rixu e fla, Nelson, Ka bu ningen paró di djuda-m. Kel-la, kel-la, kel-la u ka ta fase, Lex. N fla-u, bu ta mata-m, N ta ben infina, N ta kaba na algen, N ta fase mê. Mosinhu, nos kabuverdianus, si nu ka pode djuda un pesoas, ka nu, ka nu straga. Mosinhu, pamodi ke ba na kartasu di minina ke ba komenta? Pamodi ke panha kartasu di fotu di, di, di minina ke ba partilha, ke ba fase ke kusa la? Ami kel-la N ka intende. Mina fla-u, su ten prubléma ku mi. Panha nha fotu bu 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 partilha bu koban. É é é acusando di morti di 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 kel otu mudjer ki N ta via ku el ki e mori. É é N ka rispondel pamodi si é mi ki mata bu ta pulisia. Abo é diabu mos. Alex N ta kontau verdadi abo é diabu mos. Bo é kargen Abo é kargen propi Po po koitadu di kel-la ki dja txora txora Dja txora txora sufrimentu Po pu ta txora pa txoma-m pa ta fla-m pamodi ku a ta fase kel-la ku el Si éra ma ta gal ta ben ku diabu ku tudu ta ben Ma mosinhu ta konta dja verdadi Mosinhu nhos ki ta sigi Alex Alex ka kargen Alex é omi ki N sama i e txoma minina Mosinhu e ten un vós sima vós di panuleru. Ta papia si, u ta pensa ma el mi é santu ki sta la. Mosinhus, mosinhus, nu toma kuidadu ku konversa di pesoas. Mo minina papia ku un kusa ki bo su ten burgonha na rostu. Djo te kartasu la di Purtugal. Te kartasu di Purtugal, ma e ka ta partilha kartasu pa algen bai. E ka ta manda txoma pa i komimove algen pa algen ba festa. Mas pa es partilha kartasu pa es skrebe ma algen ki sa ta fase festa pa djuda ki bo ka ta fase. Ma kuse? Ami é un dimoni, es ki é santu. Mi nen ka speraba ma mi na ta fase kel video la bro. N ta kontau verdadi. Mi na mostrau ami é omi mos. Ami N ten nha karáter, N pode ten nha tudu kusa ku ta ku ta pamodi gosta di nsin algen ki ka gosta di bo. Mosinhu si N fla nhos ma mi ti oxi N ka faita Aleki ruspetu, mi ti oxi N ka limia nomi di Aleki na nha na nha boka. Aleki Monteiro é ka nada. É ka nada. Mi N ta fla-u, N ka sabia si bo é ka nada. Mi un di di morti di pobre 90 pur sentu, kel-la si N kre risponde-u, N ta risponde-u na justisa. Ok? N ka liga-u, N ka risponde-u, pamodi bo fama, N ten serteza ma bu ka ta konsigi panha. Kel-li é ka so fla na boka, bu ka ten N ten serteza ma bo, pa bu fika famozu sima mi na kusa redi sosial, bu ka ta konsigi. Kel-la bu ka, so si bu rupina un pritu ku kel obinhu ku tela pa pa algen faze trosa. É so kel-la. So kel-la ki ten na mundu pa bu faze ka ta sigi-u nau pa bu ten algen na live txeu. Mos bu mo magua algen mos. Mos u magua kel mina la runhu. Mina dau resposta ben dadu. Alex bu nganen ku palavra. Oxi nhos tudu nho ka nhos toma kuidadu ku bo ku kel ki algen ta papia. Toma kuidadu ku kel ki bo bu ta pasa. Toma kuidadu ku kel ki bo i ka pasa. Ami gosi nin sin pode ben fase live nin sin ma N ta mata ma N ta briga ma kel la ka mi ki fla. Ala koitadu ta meste ajuda mosi. Mosi sima i kontan Nelson mas di un simana inga telefoni telefoni nha fidju dja more kel mina dja ten pasadu mal ku dja ten pasadu mal ten pasadu mal e mininu ki dja pui mai txora dja pui si irmon ta txora mosinhus mas duedi ki ten na mundu nha pai pa Alex ue ke vidu ki rapasinhus kel un rapasinhus di 20 i poku anu ta toma konta di kel si irma mina ka ta trabadja. N fase kel iventu, kel poku ki ki dadu pa djuda kel minina, pabia el ka ta trabadja, el kre un pote, el kre kusa. Mo si kel minina tinha tubu na piskos, ta daba foigu pa li o ta kumeba pa li. Ten un korti li, si ka sabia, N pergunta-l. Kel minina ka pode dja, N ta txora so txora. El fla, Nelson, ka dexa ningen parau di djuda-m. N sa ma bo é ka mau pesoa, pa minina dja konxe-m dretu. Minina sabe, sabe pamodi ki el txiga na mi. Mina konxe-u tanbe, ma e ka txiga na bo. Minina sabe ma mi é kapaz di pega nha mon, sabe ma mi é kapaz di pusi ma e ka txora pa N djuda na N ta djuda konpas, N ta N ta djuda li na Luxemburgo, dinheru ka ta txiga pa kunpra própria, N ta N ta fase la Purtugal, N ta fase na Luxemburgo, N ta fase na Holanda, N ta fase na tudu kau. N ta fase ti txiga. N sabe ma ten artista ki sta ku mi, N sabe ma ten rapaz artistas ki sabe ma sta ku mi. Abo ka meste sta ku mi. Omi grandi, Então, sabes? Tranquilo? Abo pode ka sta, abo, abo, abo é pode sta, abo, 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 abo é kalgen. Mocinhos, é lamentável di kusa kantu ki mina ta txoma, N ta txora através di Alex Monteiro. Alex txoma el na telefone ta papia ku el. Bu ta pensa ma Alex mi é un dios ki sta la. Mocinho, abo ku bo ta faze kusa ki bu kre. Mocinho, kenha ki pode djuda kel mina? Mocinho, nu tene 23 la Purtugal. Pa N po kartas nhos ta oia. 23 nu tene la Vandinha, la Purtugal. Ki ki N ki N ki N ta fase? N ta tenta fase pa djuda kel mina la. Mocinho, 23 di novembru N ta fase la Purtugal. Ma pesoa di Purtugal, anho N sa ma nhos ta bai. N sa ma nhos ta bai. Argen ki ka bai, e ka bai no. Es é mesma koza ku Alex tambe. Kes argen ki txoma-m kuatera bes, ku yo manda mensaji, N ta blokia nhos. Nhos ki ka bai ki manda mensaji, ah Nelson, N ka bai pamodi di Alex manda mensaji. Ami, N fla minina propi. N mostra-l mensaji, N fla argen fla mi e ka ta bai, e ka ta festa. N tinha minis di grupu. Era 60 i tal pesoa di grupu, so mudjeris, ki sa kuse ki sufrimentu. Ma ten fla nhos di sin, Dja N pega grupu i N sai. 60 i tal pesoa di grupu. Te ten un ki manda-m dinheru di bilheti. N ta torna manda-u bu dinheru di volta. Es ka bai. Es ka bai. Ke bin tenta da dinheru, bo N ta da-u. Ah, N ka ta, nu ka ta mas pamodi nhos Alex papia di kusa di kusa. Ka bai. Senpri u ka ta baba. Nhos, ami N ta fla mosinhus. Mosinhu, na mundu sima nu sta li, oxi bu pode sta dretu, manhan bu ka sabe. Mosinhu, voz ta sai. Mosinhu, oxi bu pode sta dretu na mundu, dretu mansu, suguru, ma dia di manhan bu ka sabe. Mi na fla nha mi a xis mes atras li, N ta ba nha trabadju tudu santu dia. Ma el fla oxi pa N subi pa nha kasa, pa N subi pa nha kasa. N ten ki ta pidi ajuda di nha irmon. N ten ki pidi nha ajuda pa nha irmon. El fla, Nen, sera ki algun El fla, Nen, sera, sera ki algun pesoa ta, ta, ta fase un kusa ki bu ka ta juda-m, ku ka ta juda-m? Nhos obi un kusa, mosi. Alex, obi kuse, obi kuse ki minina fla-m. La na sala xintadu el fla-m si, Nelson, sera ki ten un kusa na mundu ki algen ta akuza-u ô ta fase-u ku ka ta djuda-m? N fla-i, Sô si, sô si N móre. Úniku kusa, sô si N móre. I N ta agradese tudu artista ki staba la, ki sta la, fla, Nelson, undi ku ta fase festa pa kel minina li na Europa, N ta kunpra nha pasajen, nha bilheti N ta bai. Kel la ki é palavra ki N gosta. Pamodi es ka kre. Mozinhus, kuza ki Alex fase la ka ten nada a ver ku nos prubléma. Pamodi si N ten prubléma ku Alex, el ta diblokia-m, el ta marka, el ta kontra ku mi. Pamodi é sima sta na papia ki el ta papia. El ta papia ki nen ma el é un toror. Ma nunka N ka obi fla-l ma el algen pa N ka na Luxemburgo. Mi so N sabe ma Luxemburgo el pasa el ta fase so merda. Ti ki koredu koi sima katxor pa mi, un omi fladu mi koredu koi. Mi tradu li, un omi di ke idadi la sin ta fasi kusa, kel é santu. Abo é santu, mi é xuxu. Ami N ka porta pulisia ti oxi. Si N ba porta pulisia é pa N bai, pa N bai, pa N ba kexa di pesoa ki ta akusan di kusa ki N ka fasi. Ago mi na minina su ka, mosu, ba meti ku mi, u pudi akusan di tudu kusa ki bu kre. O reva, bu pudi fasin kusa ki bu kre, ma ba mexi ku kel. Ku kel koitadu ki sta duenti la, bu ta mexe ku psikolójiku di pesoas, mos. Bu ta mexe ku vida di un mininu ki ten dos fidju. Ka dexa ki dexa mininu, dexa dexa-m fase, su ka ta djuda. Pamodi si bo é ora un algen, sima bu ta papia na live, ki bu ta fladu ma bo é un santu, obi. Bu ta mostraba diferenti. Bu ta panha kartasu, bu ta partilhaba, bu ta konbidaba tudu pesoa pa baba. Bu ta konbidaba tudu bus tolinha ku te la Fransa, bu grupinhu ku te la Fransa pa baba, pa ba djuda. Ma nau, es ka bai. Es ka bai. Mosinhus, stória di kel minina la nsin. Aki N ba Purtugal pamodi kantu ki N ba Fransa nu ka tinha tenpu. Pamodi es ta txoraba txeu. Pô mina, mina sabe ma mi é kapaz di djuda-l. Minina sabe ma mi é kapaz di djuda-l. Agora, Alex atxa ma mi é un bandidu, ma mi na ka atxa kel-la di mi. Sô bo, Deus odja, di tudu mundu ki ata komenta, é sô Alex Monteiro ki sta ta, ki, ki ata mete na kel asuntu la. Tudu algen partilha kartasu. Ma Alex ka partilha. Alex ba komenta ta akuzan di, di, di robu. Nhos ba ta oia ka nho fla ma Alex el é santu, el ta sta dentu di igreja. Ma é argen ki ka ta konsigi sta na un país pamodi ka ta dexadu pamodi é burru. Si mi, si bo é omi, sima tudu omi, sima bu ta fla ma bo é un teror, bo é teror di bu kadera, bo é teror di bu merda ki bu ta fase. Mi na fla-u dretu, si bu ka para ku bu maldadi, ta tomadu otu inisiativa. Alex, mi na ten familia, el ten fidju, el ten irmon, el ten irma. Si irmon sabe kuse ki si irma sabe kuse ki si irma ta meste, sabe ajuda ki el ta meste. Ma kartasu, bu ka partilha kartasu pa badu nau, bu partilha kartasu komu ki mi é un bandidu. Ma é bandidu li ki mi na txoma, ke fla Nelson, bo é kapaz di djuda-m, bo é kapaz di pun surizu na nha rostu, bo é kapaz di pun anda oxi. Olá, sa ba? Viste? El fla, bo é kapaz, N sabe bo é kapaz. El fla, koxa, ningen parau. N fla, ka ta. N fla, N fla, diabu ta para Dios? Nunka na mundu. Diabu, nho ka lenbra un bes ki nhu ta kontadu un stória? Ma, ma un minina ki ta staba dintu di igreja, nhos ta obi na lutrina ki nu ta kontadu kes stória li. Alex, kel-li é pa bo. Na lutrina nu ta kontadu kes stória li. Un mudjer ki ta sta dintu di igreja, un gaju ki é Satanás, ki krê kume kel minina, ma, ma ka konsigi. Kel-la bu ka ta konsigi. E minina ten família, e ten amigu. Mosinhus, nunka ka xinti omi di grandi, nunka ka xinti famozu sima la Fransa. Pamodi kantu ki N oja tudu kel algen li, N fla, através di mi oji, Tudu algen ki sta li, dipôs di ponta di ponta li, tudu algen ki sta la, mosinhu, tudu algen ta txora. Oia minina, mosinhu, minina ta andaba, poku dia li minina ta andaba. Oxi, oxi, undi ki el ta pé ba kasa di banhu, el ten ki ta lebadu. Pé, pé, pé subi na un kaker kau, si rapasinhu ki ta karega, ki si irmon ki ta karega-l. Ami, Dios pun na si kaminhu pa ke? Pa N djuda-l. Ku kel N ten prioridadi di fase iventu pamodi mi N ta trabadja ku artista. N ta fase kel iventu, dinheru ki da, nu ta da kel mininu pa e odja si e ta pu kes kusa di pe, pa e konsigi anda, pa e konsigi pa trabadja, pa e djuda si fidju. Ago Alex Monteiro ka partilha kartas. E ba komenta na na mosinhus otu na Juka Papel Kriolu na na kel pajina ki staba gentis staba na konfuzon ki tinha 7000 algen na live. E bai na kartasu ki minina pui e ba komenta komu ki mi é un diabu ki sta la. Ka basta, ningen ka rispondel. E txoma minina, e papia ku minina, di manera ki e papia ku minina la sin, bu ngana minina. Mas, djoli, na mundu ki nu sta li, kada dia ta diskubridu verdaderu nos identidadi. Kada dia ki manxe, gosi di nsin, N ta ben nganau ku palavra ku boka boka. Ta txiga un tenpu ki Deus ta kansa. Deus ta mostrau verdaderu pesoa ki bo é. Pamodi minina fla un kusa ki é ngrasadu. Inda ki stória di Alex li ka kaba. Ka kaba. Si Alex ten prubléma ku mi, el sta ma ta sta Luxemburgo. El sta ma ta trabadja na vila. El sta undi ta axau. Pa kontra ku mi, bu rabentan. Bo é ka so bo ki ten mo, é ka so bo ki ten, é ka so, abo ka ta mori, bo, abo, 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 abo ka ta mori. É so bo ki ta da. Ma mi bu ka ta paran, mos. Mi bu ka ta paran. N ta flau di kel lagua ku pu kel koitadu la tra es ku si mai, Deus ta pagau. N ta flau verdadi. Bu ta sta na redi sosial, bu ta txoma algen, bu ta papia di manera ku ta ku papia ku mi na privadu. Bu mostra otu algen. Mosinhus, el, mi N fase-l di korason. Mosinhu, ka ten dia ki N durmi más sábi ki foi onti, foi kantu ki N ben di Fransa. Ka ten. Mosinhu, N ten dos dia, djo, dati sesta-fera N ka durmiu ti onti ki N ben durmi. So pa N djuda kel, kel, kel un, kel un pobri Lurdi la. Mo, Lurdi, u ke, Lurdis, u pode ten koraji. Na kel boka tardi li, N ten proibidadi di djuda-u. I dja N kumesa, N ka sa ta para. Ami N ta fla, Alex ki ta para é Dios. Ami N ka ta fla ma N ta briga ku Alex, N ka ta fla ma N ta da-l ki pankada, nau. É sima é kel kusa ki bu planta, kila ku ta panha. Kastigu di Dios é divina, é verdaderu. Ami, si bo atxa ma mi é bandidu, kel-la é bo ki atxa. Si bo bu atxa ma mi é ladron, kel-la é bu prubléma. Si bo bu atxa ma mi é isu, kel-la é bo ki atxa, mos. Ami N ka ten nada ver. Ami so N sabe ma mi ma N atxa ma mi N ten probidadi di djuda kel minina. Abo bu ka ten. Bu sabe ma bo ta pidi ajuda ma bu ka ta dadu. Bo ta fronta algen pa bu ta pidi, bo ta pidi ajuda bu ka ta dadu. Ami nunka ki N pidi ajuda ki N dadu, dja N djuda kantu pesoa ma ti oxi ka ben un prublema. Mosinhu di tudu kel pesoa ki parti na kasa mas di 500 pesoa, so Alex Monteiro ki akuza. Na un pexi ka ta straga tudu pexi. Tudu algen komenta ta dau forsa. Uniku algen Ki akuzan foi so Alex. Mosinhus, nhos oia un kusa li. Si na 50 pesoa, não, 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 si na 50 pesoa sta un fofokeru, bom, kel, kel é ka fofokeru, kel é un diabu di pesoa. N ka kre faseba kel vídiu li pa N dexa pa la, munti algen ta manda mensaji pa N ka risponde-l. Mosinhus, ami N ka sabia ma mi gosi N sabe. Vídiu N ta dexa li, N ta pui na YouTube pa ka sai nunka mas. Pamodi Alex, mi kruzan di ke di kantu ki mudjer mori mi mi ki mata. Ma ki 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 kati kati ku ke mudjer ti mori e mi ki djobi el ki ki kusa ti mori e mi ku si fidjus. Abo? Abo bu fika sima katxor bu ta ladra pa tra kuza algen. Ami djo poi odju ku mi, ma N ten serteza ma Dios ta trau di nha kaminhu, ma Dios ta pui pa sigi bu vida, bu dexa-m en pas. Ami bu akuza-m di morti, di viola algen. Ten otoridadi, N ka ta ben rispondeu, N ka ta, pamodi bo ku bo ka ta ku ke? A el i atxa ma mi é bandidu, ma mi é isu, ma akilu. N ka ten nada fasi pamodi el ki atxa. Nau, panela dja N paga lumi, N ta pera karni ben. Mosinhus, minina ta txorau noti manxi. Noti manxi. Na kel poku pesoa ki nu staba la, nu mostra txeu. Nu mostra txeu dimas. Nu mostra txeu. Kel pesoa ki sta la, nu ta bai di kurason. I tanbe N ta agradese Funa tanbe ki sta la ki sta ta djuda mi. Uniku pesoas na Fransa. Menu artista, ten artista ki djudanu ku karu ki N ka speraba propi ma meresi foi Funa. Funa txiga na sala, ami N ka sabe o ke txiga la, el txiga na sala tardi sedu, 5 ora el staba la sala, el sta di la ultimu pesoa. Isto é. E pode bebeba di grasa, ma e faz kiston di paga tudu si kusa. Uniku argen na mundu ki N ka peraba propi na mundu, na manera ki e ta papia ku argen la na live, ami N ta ami N kre, mosinhus, nhos tudu ki sta ki ta sigi Alex, pa lur di si medu, pa lur di vera ki N ka ta fla nhos. Nhos tudu ki ya xinti dor, ki sta ku se ke dor, a ke fasi live, nhos bai na si komentariu nhos komenta ma el é ka algen. Mozinhu, se ten prublema, Nicole, sima el fla ma nu ten konta, ami N odja un bes, ami ti oji N ka fasi video ki N akuza Alex di nada, nunka N ka papia ku algen, nunka N ka papia ku algen di Alex. Ami Alex é blokian a muitu tempu, é un algen ki N ta fla, N ta fla nho, pa mi. E mora un kusa xui ken koka npuna sanita a ku pau mo ki nta apanhal abo e mora un koka pa mi mora un ka nada pa mi pa mi mas ami nka ta entra na bu kaminhu ami si n'odjau ta ajuda un pesoa n'odjau ta fasi un kusa nka ta atrapalhau bu vida nta dexau ta fasi kusa ki bu kre si mi nten prublema ku bo nta buskau undi bu sta nta dai na bo nton mas nka ta usa kartasu di festa di minina si bo e ladron ka signifika tambi ma mi e. Tô ten algen ki ten é ton burru ma ton besta E ta dexaba festa kontisiba E ta konbidaba pesoas ka pa mi pa kes pobri minina la di si E ta konbidaba pesoas pa ba festa Bu ta bu ta pagaba bus bandidas ku ti la Paris Kes ta ben kolhe ses frutu sima bo ten kolhe Pamodi kastigu di Deus é divinu Deus é ki ta da Deus no sta na mundu. Nu sta na mundu, nu sabe dretu, nu sabe eradu. Agora nu ta bai na kel ki nu ki nu atxa ma nu debe bai. Nu ta sigi ka kaminhu ki nu ta atxa ma é sertu pa nos. Agora bo bu ta sigi bu kaminhu. Mas ke maldadi ku fasi ke mina la nsin, N ta pera Deus pa dau el, ma pekadu la ku dau el propi. N ta spera pa Deus pa Deus dau el propi, ma kel-li bu meresi tanbe. E sima mina meresi nos ajuda. É si ki bo merese bu kastigu, sima asi tanbe bu kastigu. Bu kastigu pa sabe kuse ki é duensa. Bu ka ta pensa na manhan, bu ka ta pensa na algen, mas ten algen, ten algen ki é ki é un dimóni pesoa. Nton oji ta faze feijoada? Ya, ya, ya kuzidu. Ok, bai, bai, bai. Mosinho zoia Gosi ki N lenbra di otu parti Mosinho minina pasau mal pe txiga dintu Fransa pe pe ba sta ku nos pe sta ku nos pe sisti ki si festa pa pesoa ba abrasal Mas nau, sta algen ki na vez di partilha kartas, ki na vez di ativa se kadelinhas ke ten na Fransa pa bai, pa ba odja kuse ke ta pasa, pa kusa da eradu, pa ben papia. Ma mosinhu, nada ka da eradu, mosinhu, tudu da sertu. É so pesoas ki ka mutu bai. N ka ten nada ki fase, pamodi é Fransa. Fransa, Fransa. Ten algen bon, ma maioria é so runhu. N odja pesoa di Fransa partilha kel kusa ki Alex fla. Mosinhu, si nhos, si nhos ten korason, kantu ki Alex partilha kel, kel kusa, nhos ta, logu nhos ta komenta, nhos ta fla si, Alex, bo dexa, abo nen so ta fasi, a ta fasi ajuda pa ajuda, polo menu dexa nessa ajuda. Mas nau, es partilha. Deus é pai, mos. Ami N ka ta, Alex, obi kuzê ki N ta fla-u. Ke palavra ki mi na fla na obidu Nelson, ku dexa ningen ta yodi djudan. Keli, keli é un fakada ki bu dan, mos. Keli é un fakada ki bu dan, Alex. Abo, abo é satanás di pesoa. Ami bu kuza di muntis kuza N ka ligau pamodi whatever. Whatever. Keli é bo ki akuza ami pa mi respondeu. Ten otoridadi. Ou sedu ou tardi ta txiga na bo. Bu ta da prova. Entende? Pamodi si N sta ma bo ata mata un pesoas, N ta ba kexa di, di, di bo anti, anti di kel algen more. Pur isu ki fladu, algen, ami N ka ta uza algen ki more pa ben, pa ben, pa ben di, da algen ku pedra. N ka ta uza na ajuda di pesoas di nada di ningen. Ami N ta uza nha redi sosial pa N ajuda. Má si bo bu ten burgonha na kara, obi kel obi, nho manda-l vídiu kel ki N posta di minina. Minina fla, Alex, bu ngana-m ku bu palavra. Abo ka ta prujudika-m ami nau, Alex. Pamo festa N fase pa minina. N fase kiston pa minina sta la ku si mai ku si irmon, pa nu sta na trabadja na kusa di bilheti. Bilheti N ka bende nun bilheti na mo fora nau, N bende la. Tudu algen sta la prizenti, si irmon, aê, tudu es sta la. Abo bu fase kila di maldadi, bu fase di kila pa pa un pa gosi bu odjadu. Ma mi na fla un palavra ki keli N ta kre pa N ta kre pa deta pa durmi. Ma diabu ta durmi si kre riba feru, si kre riba alfineti ta durmi. Pamo bo é un diabu, bo ntende? Agora bu resposta bu dadu ben dadu. Doli di tudu akuzan ku akuzan, mi na dau ben dadu. Gosi bo kre mi na ku ten koba go? Gosi bu fika mi ku ta koba? Ami nka kre fase video pa responde abo di nada. I di akuza ku kuza mi di pola. Doli bu fase video e akuzan di morti, di viola irma di pola. Ami nka ten nada ki dau resposta kom.